Djasabra seis di yüni tabatin Olimpiada di Grandinan na Boneiru, kaminda Aruba tambe a partisipá den edishon di e aña aki. Minister di Deporte di Aruba, Gerlin Groes a duna detaye riba desaroyo di Olimpiada di Grandinan. El a enfatisá e ròl di deporte den promové un bida aktivo i salú pa e di dos hubentut dunando un bista riba e preparashonnan pa e bienestar di nos grandinan. Nos ta sumamente contento, orguyoso y agradecido a la vez pasobra un tiki mas cu un aña atras ta asina cu durante reunionnan cu nos ta haci pa evaluacion di weganan intersolar di nos muchanan, durante reunion Indebon a informa nos ariba e iniciativa di Olimpiada di nos grandinan. Durante e lunanan despues di esaki di biaha bo a cuminsa explora hunto cu e departamentonan concerni bao di ministerio pa wak kiko e posibilidad pasobra Mesun kos ku e atenshon ku nos ta duna na e chikitonan i e hóbennan, e grandinan meresé e mesun atenshon aki. I debidamente, en bèrdat, Departamento Enkargá di Deporte na Aruba, IBISA, a aserká Fundashon Movimento ta Bida, kual ta un di e fundashonnan mas aktivo na Aruba pa lokual ku ta aktividatnan di grandinan den diferente bario. Anto por medio di fundashon huntu ku Ibisa i tambe ku gobièrnu nos a hasi posibel ku lo Aruba a organisa su promé Olimpiada di hende grandi, di adulto mayor manera nos ta yam'é na Aruba. I e ganadónan di aprel último a partisipá awe akinan na Boneiru pa lokual ku ta e Olimpiada di binti 26. Nos a sali supkampion komo Aruba pa promé bes, nos ta hopi kontento, orguyoso, un bataya inmenso mester a desampatá na final. Pero pa mi wak tur e karanan kontento ta hasi mi felis. Di bèrdat mi gradisimentu na Boneiru pa kontinuá ku un inisiativa ku tabata eksistente den pasado kaba. Hopi importante pa nos realisá ku den nos komunidatnan nos adultonan mayor ta un grupo hopi grandi i nos mester duna nan e atenshon debido i nan mester sa tambe kon importante ta pa nan ta aktivo i den moveshon. Asina ta danki na Boneiru. Y un pabien tambe na locual cu ta grupo ganador cu lo bin cerca nos e aña venidero 2027. Nos ta sumamente contento cu esaki tambe ta wordo ofreci y asina intercambio entre isla ta cuminsa. Y falta Corsou, asina ta nos ta bay sigui den dialogo cu nos coleganan di Corsou y ohala mesun cos cu nos tin intersolar pa nos muchanan y nos hobennan. Esaki ora por expande y bira structural cu nos tin pa nos grandinan tambe. Un bes mas mi ta kere un bunita evento pa bien Boneiru, pa bien Indebon, full e team voluntario, Terence, hopi great locual cu boso ta haciendo y mas aun cu cada bes boso ta betrek a nos tambe pasobra nan a danki na nan nos ta kinan awe. Dus sigur e commitment di gobierno ta grandi pa nos continua cu Olimpiada di nos grandinan. E di tres edishon di Olimpiada di Grandinan 2026 a keda dediká na Geraldine Pinto. Señora Pinto ta kompartí su sentimentunan durante un entrevista ku Nos di Energia a logra sostené kuné. Ami ta Geraldine Genoveva Pinto, mi ta di, mi a bin di bario di Tera Kora. Einan nan a kuminsá den e koi sesenta plus, komo ku nan a bisa mi seg skohe entre Tera Kora ku Nikiboko, mi a skohe Nikiboko. Ta e direktiva di Nikiboko a skohe mi. Pasobra mi ta traha duru ku mi grandinan, mi stima mi grandinan, mi ta hasi hopi kos pa mi grandinan, plus mi ta para coachnan pa nan tambe ora ku tin wega di mes erger nil ku bolas. Mi ta invita tur e grandinan ku ta na kas ku. Santi smak bini mi e yunan kòrda kana kaminda di kois grandinan pa trese e grandinan bin partisipá huntu ku nos. Tin hopi grupo, seis grupo di grandi bin pa bin partisipá serka nos. Boneiru a keda proklamá kampion di Olimpiada di Grandinan 2026 den un final pèrtá kontra Aruba na Sporthal George Nicolaas. Terence de Jong, presidente di Indebon, a kompartí su entusiasmo pa e ambiente i abilidatnan di e grandinan, deskatando e forsa komunitario i e futuro di bienestar pa e di dos hubentut. A kuminsá e mainta, tabata un mainta alegre, kaminda bo ta wak tur e barionan uni, tur e grandinan i tambe Aruba ku a partisipá pa promé biaha. Kompetensianan a kuminsá, Aruba pika dilanti, tur hende manera e e Aruba bin duru. I despues di un tres bayendo di kuater ronda di diferente deporte, bo ta wak ku Boneiru a kuminsá yega serka i pa despues ora nos a yega E di seis deporte, Boneiru a yega hopi mas serka di Aruba, foral e bario di Antriol i tambe Rincon, i a tuma un pausa pa e lunch. Lunch tur hende a kome, disfrutá, i despues di lunch tabata tin e final kaminda Antriol a drenta na promé lugá i tabla ku Aruba i Rincon a sali di tres. Pero Andriol ku Aruba a tabla kaminda nos mester lo bai manera ta bisa overtime, extra inning pa prome bia den Olimpiada pa grandi i emoshonnan tabata alto, emoshonnan tabata alto tur hende ta kana rònt nervioso kiko tin pasa kon e wega ta bai ta kiko e extra inning ta bai ta. I Boneiru bin sali viktorioso, e bario di Antriol ku un punto riba Aruba i kaminda Antriol a sali kampion, Aruba supkampion i Rincon di tres lugá. Pero importante ta ku e grandinan a pasa dushi, e grandinan a kompetí, nan a move, nan a sosialisá ku otro, nan a topa amiga i amigunan di Aruba. Rincon a bin Playa, Norte Saliña, Antriol, Tera Kòrá, Nikiboko, Akseso, tur a bin huntu i esei ta hasi e dushi. Aruba a hasi su esfuerso pa asina nan por bin Boneiru bin kompetí. E sorpresa grandi na final nos a duna e ganador ku ta Antriol kaminda nan por bai partisipá na Aruba na otro aña fin di mart komienso di aprel kaminda e olimpiada pa grandinan na Aruba Antriol lo bai representá Boneiru na Aruba. Korektamente ku Kòrsou tambe ta den kombersashon kaminda nan tambe por bai partisipá. Aña pasá na wak nan no a keda kla kompletamente, pero tin riba planifikashon si ku otro aña nan ta kuminsá move mas ku nan grandinan i kaminda ku nan tambe lo bai partisipá den Olimpiada pa Grandi i Olimpiada pa Grandi ta bai bira algu manera Weganan di Reino òf manera interinsular kaminda e grandinan ta bai topa otro, kompetí ku otro i kombersá ku otro.